ខេត្តកំពង់ស្ពឺត្រូវបានប្រកាសជាខេត្តអស់គ្រាប់មីនទី13របស់កម្ពុជាក្នុងពិធីអស់គ្រាប់មីននៅថ្ងៃទី30តុលាឆ្នាំ2028ក្រោមអធិបតេយ្យភាពសម្តេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតខេត្តកំពង់ស្ពឺក្នុងអតីតកាលសង្គ្រាមស៊ីវិលគឺជាខេត្តដែលធ្លាប់មានគ្រាប់មីននិងគ្រាប់មិនទាន់ផ្ទុះរីកបាយជាច្រើននៅបង្កការគំរាមកំហែងដល់អាយុជីវិតមនុស្ស សម្តេចធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតក្នុងប្រសាសន៍ថ្លែងបញ្ជាក់នាថ្ងៃទី30តុលាបានថ្លែងអំណរគុណដល់ប្រតិបត្តិការដោះមានទាំងឡាយដែលបានជួយធ្វើឲ្យខេត្តកំពង់ស្ពឺក្លាយជាខេត្តទី13ដែលគ្មានគ្រោះមីនខ្ញុំក៏សូមបាយតម្លៃខ្ពស់ចំពោះប្រតិបត្តិការសកម្មភាពមានទាំងអស់ដែលបានចូលរួមរំដោះខេត្តកំពង់ស្ពឺចេញពីការគម្រាមកំហែងនៃគ្រាប់មីនទាំងនេះបេសកកម្មរបស់បងប្អូនគឺពិតជាឲ្យគោរពគួរឲ្យគោរព ដោយគ្រាប់មីនមួយគ្រាប់មួយគ្រាប់ដែលបងប្អូនបានដោះគឺស្មើនឹងអាយុជីវិតរបស់ប្រជាពលរដ្ឋម្នាក់ដែលត្រូវបានការពារនិងជួយសង្គ្រោះដូច្នេះតាំងនាមឲ្យរាជរដ្ឋាភិបាលប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងខេត្តកំពង់ស្ពឺទាំងអស់ខ្ញុំសូមអរគុណចំពោះការតស៊ូការលះបង់និងពលិកម្មគ្រប់បែបយ៉ាងរបស់ប្រតិបត្តិការសកម្មភាពពីនទាំងអស់ដែលនាំឲ្យយើងមានសមិទ្ធផលថ្ងៃនេះសូមអរគុណ ជំនាញកិត្តិយសនៅក្នុងឋានៈជាមេជាការកងទ័ពជើងគោកបានទៅប្រកាសកាលពីមុនចូលឆ្នាំខ្មែរលើកនេះដែលថាយើងរំដោះស្រុកព្រំស្រួយបាទឥឡូវមិនរំដោះគ្រប់ព្រំស្រួយទេគឺរំដោះខេត្តទាំងមូលឲ្យអស់មីនតែម្ដងឥឡូវយើងមាន23រាជធានីខេត្តថែមកំពង់ស្ពឺ13បានយើងបាន50បូក1ហើយអញ្ចឹងយើងឈានទៅដល់ដែលដំលីទុយតែយើងមានពលឺតិចតិច ប៉ុន្តែពលឺតិចតិចវាច្រើនជាងអត់ពលឺឬមួយក៏កាន់តែកងឹតបើន័យថាសង្គ្រាមក៏ចប់ដាក់មីនថ្មីក៏លែងមានការបដិញ្ញាចិត្តរបស់យើងមិនប្រើប្រាស់បន្ថែមទៀតឈានទៅដល់ការរួមគ្នាដើម្បីដោះស្រាយឲ្យកាន់តែភ្លឺស្វាងសម្រាប់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងនេះគឺជាអ្វីដែលសំខាន់ ខេត្តកំពង់ស្ពឺដែលទើបនឹងប្រកាសជាខេត្តដែលគ្មានគ្រាប់មីនគឺជាខេត្តដែលស្ថិតមិនឆ្ងាយពីរាជធានីភ្នំពេញប៉ុន្មាននោះទេ សម្តេចធិបតីបានថ្លែងថាមុននឹងក្លាយជាខេត្តដែលអស់គ្រោះមីនខេត្តកំពង់ស្ពឺគឺជាខេត្តនៃអតីតសមរភូមិប្រយុទ្ធដ៏ខ្លាំងក្លារវាងអតីតកងកម្លាំងរដ្ឋាភិបាលនិងក្រុមកម្លាំងខ្មែរក្រហមនិងជាខេត្តនៃឈ្នួលផ្ទុះកាក់បែកបាក់ផ្ទៃក្នុងកម្លាំងខ្មែរក្រហមដែលកាលនោះអតីតមេដឹកនាំកងពលតបខ្មែរក្រហមលេខ16គឺលោកកៅពុងបានផ្តាច់ខ្លួនចេញពីប៉ុលពតមកចោះចូលលើកដំបូងជាមួយនឹងកម្លាំងរាជរដ្ឋាភិបាលន
đại sở giả nông bị bạc tại đó. Chủ phố của bên vinh, cứ thật nơi biết bên khét rằng, ồ, xong bấy tết nơi trong ngay bây chơi lịch buồn, rồi krong cho bà môn cả đời. Hãy tạm đấng, bê đại hiệu, xa mẹp xong ở kia đi, đôi bên học sắp của bấy quá, học chất sắp quá, đợi tí đi. Chẳng cái lấy ní, đại phụ chia phụ rốt bao giờ, rút kỳ đi thư. Hãy tụ bây chỉ khai cơ phong phư chia chấm nói chắp đau này ca bà chọc, sở kriếp xì bơ ca bà chia tam rồi dạ ca chọc chô. Rồi bỏ ông ca khai cơ hôm nơi đồng bọn ở ra, nơi chân nam phi phuật. Nơi chân nam bọc bọn phụ bồn rồi cao phụ bồn hết đại dương ai để dây thay chú luôn xanh thì phiếp chắp đau tụ phi đồng bọn ở ra đi. Bà, đồng bọn này chắp đau, bồn kê đè đồng lý thôi, bồn thay lạm bình cứ khai cơ phong phư. Hãy để phụng phiếp bay đi, tăng phi đau này cổ bay. Tùm lẽ, cứ thật lẽ nó không phụng mà xa khen của phụng phụ đi ai. Tạm, đó bài ca khá xì bạc đôi tăng phi xa đáp học chương, học pram, môn, học vã, học phi, tăng phi xa đáp học phi. Campuchia, school cổ bay, America bôn kê cứ nơi xa đáp học phi. Cổ bay, đại vai kia được khá xa khuôn. Chẳng phải chọc sang kia chưa đồng bọn phụng mà xa xa khăn ta. Hãy để dương vay kia đi. Đại dương vay kia đi. Chỉ ra anh chuyện kia có được khổ đồng bọn đi đây. Đại thả chết tại sáng ngày.
Campuchia nơi sắp tới đây sáng sáy minh năng cổ rộp minh một tầm tú tùm hôm xa rộp mùi bọn bạm bay rồi 85 km cổ lá. Khănông nô tới đây minh minh tùm hôm bạm rồi 67 km cổ lá. Tới đây minh cổ rộp bay trong cám bạm bì rồi 24 km cổ lá. Nâng tới đây đây minh xa xa lên cho tập hồn một tầm tú xanh tiết tùm hôm bạm rồi 97 km cổ lá. Đại Campuchia bạm đắt nhà thá nâng bóng xa át ai ớt nâng khănông cho nâng bì bọn mà phải bạm. Đại lại tên đây tầm hôm 2,564 km cổ lá, trở bàn cổ rộng bắt tiệm bắt cá chua hư rộng đó. Nâng bàn khá chuyện đây bằng cọ bằng cán phá xa lăng vĩnh, xâm rạp cả sĩ có rõ hốt mọc đó lần bên đi. Những đó mình ơ, cái này dương bà cá khét chứ khét đấy. Ơ mình, tì đập bấy. Bà này thà, khai đi, khá đông bà chư bà rốt bà chư bà. Lên miền cá phối bà rộng bì hà nịp hay nè cá sạp. Đại sao mình cả phí sức kìa. Hãy phê cho mỗi khi nếu có bàn này thả đầy dưỡng rộp bọn rộp bơn hạch ta. Từ bàn rộng đó là vì đã bày bà cao chia sẻ cao mà phía cả sẻ cao. Chúng phải chia phở rõt dưỡng bà to phư sẻ cao phía trên châm chi vật. Chia tay tạ sẻ mòn vùng khai chia đồng bọn tên sẻ cho. Đồng bọn ở ràl đầy cao bốn chia đồng bọn lẹ luôn nơi con tốt. Các bạn có hôm. Bố là than nằm bây cho vay. Chỉ bố là than vay. Và khách của phục sư thì ta mà nói chết lên lịch bốn. Khai tới chiên đồng bọn. Đã miên cả lại xa. Phân ôm khả nông xa. Cả đi rung. Đành cao môn dương châu màn châu. Hả lời cứ dương chiên cả lại. Đã ra bà đi than đại ách tế. Hả lời đôi khả nông xa. Viên cao sắp xa cả nó khả. Hả khi ông thật đạp hành ca. Từ là ông bần toàn bàn là ông. Ngày nay chăm vào bố lại. Đó một bạn vô rộng trái thằng ơ từ là ông. Đóng này vừa này đóng xuân chân thôi. Là ông ơi bà lòng chi mà tô mà bị khang có con khang ấy. Là ông bị khám xe xạ cả đô đôi từ kia. Sắp đách thập ở đây bạn thầy ông nọ côn trong bố ca cho lô rôm chìa vì phía cái tiến vì vì xài ai cả chôn niên ní. Đại bạn cho lô rôm trong này chìa mùi rít rốt tháp bị bán. Đang bây chìa nó rõ ca xâm rạch nông bật tế Campuchia chìa bật tế đại khám minh minh ở rõ hốt đào chân năm bì bón mà phải bạm. Sắp đặt thập ở đây, bàn thầy ông nọ côn đang sắp đặt để chỗ hôn sáng. Trong bộ trạng khẩu vi sách đã tránh đạp bày ca nôm Campuchia, khá là chiều bởi tế ai ở mình ở rõ hốt nào cho năm bì bọn mà phải bàm kháng mốc nị. Dương này dây em bí ca mình có trời. Bật plik côn cho bộ sắp đặt để chỗ để lúc miên trạng khẩu vi sách để khôn ông ca. Đặc nôm đuôi bắt đầu, rõp. Tu sử vọt quá đi. Những thứ ca chưa chụp hiền chụp hiền. Đã bày chiến từ đó ca bằng chọc sự kìm. Chụp đạo bình thầm ấy. Nâng đo bình. Bằng chế âm phí. Ca bà nhà chất bỏ dương. Nơi thân nạn ổn thật chết. Âm phí ca châu ruộng. Mình quam tờ rô. Nơi sự kìm. Nâng ca khách khom sơ vay rôk xoan tự phíp. Nâng ca chụp bà bình. Chế đạo. Hãy trong cơ hội đi. Cứ phên ca. Campuchia khu bình bình. Chân nam phí bọn một bài bàm. Nên các bố ích bà đám rồi bác sâm đại đại chú, để dương bàn ruộng kết thư. Ngày này, khai tiên đọc bầy, nơi xóa đọc bí tiết, dương nâng bật tỏ thư, ở bàn sâm rạch. Nên khốn ông phèn cá đi, đám bầy ôi bà chìa bà rốt dương, đây rồi bà dương. Khai tư chìa cả lấy, đai bệnh biên ca ruộng hà đi phê đời xa. Cô rộp bình, cứ khi tư con lẹ mục đi, bật tỏ thư tiết. Dương tâm tình hình này, rộp bỏ ảnh nhà thông minh khả năng dạp bê 30 cho năm gần lò một ní. Miền bà chế cho nó rong cửa xã rộp châm nôn bàm mùi mơn bàm bón nâng bốn nế. Khả năng nốt châm nôn mà nụ xa lạp miền châm nôn mùi mơn bàm bốn bón bàm bày rời đắp bàm bày nế. Đói xa cổ rộp minh nâng cổ rộp mần toàn phụ tục. Chia mùi nâng cà bà lốc nâng cạch cá đọc cổ thân nạng ní. Bà tệ bạc gọt đọc minh Campuchia châm nôn 1 nâng cấp tốt cổ rộp mình khả nông bèl cầm bông bông bình ca nghĩa khả nông nút bắt tiệm bạc gọt đọc mình đại bạc bắt băng chi vất mình châm nôn 30 mùi nè.